Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja añára fura cúrur mazé añárar koumor átiyar dóijje de gurufór hotá hoiyum. Yar baade zaiyóre Bangladecór mazé armi ókkolore training de de doriyar mazé inor hotá hoiyum. Yar baade añárar koume baár decór mazé aiyóre endilla karnama gorédde eriya, engineering gorédde, engineering gorédde, engineering. Mani technology mazé mani añárar koum beci age ói giyé, ino hoiyum. Yar baade ar kessú hotá hoiyum de añárar koumor bútore fitna solédde ino hoiyum, Allah hoiyóte basai rakíle. Foila cúrur mazé añárar koumor átiyar dóijje de báiyain ziín asé, iínottún ki nái? Honó uggúa endilla mani dóijja uggúa endilla mustakil uggúa endilla team nái. Ibáre bekottún push goré de, thele de endilla. Mani thiañr modot loi, foicár modot loi, ya endilla teknolojir modot loi, átiyaror modot loi, ze honó duniyar mazé zeto dóilla uggúa átiyar dóijje de gurufottún lage, híin loi modot goré de héndilla, push goré de héndilla honó insán ókkol nái. Te añárar koumor bútore foicáwala manúic asé, engineer asé, héndilla teknoloji buzé de manúic asé, héndilla top high levelor fonna foijjé de héndilla fuain ókkol asé. Iínoré zodi ore átiyar dóijje de guruf zodi dawot dile, cámil goille, ela átiyar dóijje de gurufor ore ziíne siçor mazé boi táikke, elóm sára, jahil ókkol, mani elóm sára, bottomis, jahil en hoó de iínoré. Mani koumore age loi zaito no de de endilla hodún manúic ziíne ore zai zaire boi táikke. Héndilla manúic iínottún foila cúrur mazé uggúa dhoóñr uggúa meeting goríyore añárar koumor átiyar dóijje de guruf ibáre koumi guruf banaibólla koumor hár ek tokkar maincóre eçé dawot dir. Ziín aiccé iínoré añára siçe siçe bou gorá di, íte 1 bosór goríbo, íte 2 bosór goríbo, íte 3 bosór goríbo, endilla endilla goríyore levele levele bou gorá diyore dhoóñr dhoóñr top levelor, high levelor fuain ókkol elómdar asé de iínoré commando siçor mazé diya foribó, general siçor mazé diya foribó, chairmanor siçor mazé diya foribó. Mani ehón de iín itarar iín de iín kessú nái. Mesal dóro, banaiyé de átiyar dóijje de guruf ibáre banaiyé de hodún manúic accíl. Ziínoré banaiyé, hítara RSO-r furan ziín asé híin guzori giyói. Híinor thaim furai giyói. Ehón aiyí Ataulla, Ataulla en hoilé, ARSA zibá banaiyé, ibá Ataullaye banaiyé de no ezzone, ibár bútore aró bicí manúic ókkol accíl. ARSA ibáre ojutor mazé ainné de thaim ibát. Te hítara yó zaga bozaga zai zaiyóre, tara yó furai giyói, ziyólok goilló, ikká de ikká leder feder ói giyói. Ehón aiyóre fakkai zukkai foijjé de hár átot, uggúa insánor átot, zibá Malaysiattún giyé, añára yó sini, tuáñra yó sino, beggúne sino. Te ehón íbaye siçor mazé uçí boi táikke. Te boi tákile tonzim ibá ki powerful óibo? No óibo. Ibá ki takotwar óibo? No óibo. Ibá zodi koumor guruf banaito mone hoódde ói tákile, koumor gurufore zodi ore koumor muúntu engori pec gorí dito mone hoódde ói tákile, koumi guruf banaito mone hoódde ói tákile, ibáttu ki hoó foribó? Ói añára ARSA guruf ibáre koumi guruf banaiyum. Zedún manúic asé Rohingyar bútore elómdar ókkol asé de iín eçé aiyó, foicáwala ókkol eçé aiyó, businessman eçé aiyó, technology buzé de ítara aiyó, engineering goijjé de ítara aiyó, endilla top high levelor scholar ókkol aiyó, endilla gom gom moloi ókkol, alem ókkol, muhaddes ókkol, háfez sáb ókkol aiyó. En hoi dawot dile. Te baade hítara zodi héçe zaile, añára tuáñrare 1 bosórolla tuáñre army chief banai diyum, commander in chief. 1 bosór. Tuñí zodi cúndor gorí solai faijjó hoilé, 1 bosór fán bekor mazé ítara táibo, hontara, ze tará age lóti ere mehénnot goré ítara táibo. Mogor ibáre uggúa maincóre army chief, commander in chief, zeto dóilla chief asé, ín zodi banai diyé hoilé, yar baade duniyaye dekíyore, ó, itarar bútore uggúa mani ettefak óiye, ettefaki uggúa mani rasta dahá zar, en hoiyóre aró gom gom manúic ókkol eçé cámil óibo. Tuáñre 1 bosór diyum, ar ekzonore 1 bosór diyum, ar ekzonore 1 bosór diyum, en hoiyóre army chief zibá asé, ba commander in chief, íbar mazé ezzon ezzon lagai diya foribó. Mani, doccá manúic añára basi basi loi, duniya agagurattún top levelor manúic, E 10 maincóre 10 bosóror mazé 10 manúic commander in chief bonibo. Tóu ín dhoóñr dhoóñr elómdar ói foribó, dhoóñr dhoóñr technology buzé de endilla, brain asé de endilla manúic ói foribó, faisala giyó de endilla manúic no. Yar baade ela businessman ókkol asé, ínoré hoó foribó de, tuáñra ficottún push goró, tiañr modot gorá foré, doulotor modot gorá foré, foicár modot gorá foré, ín tuáñra goró. Ar tuáñraré añára decór mazé zodi añára hók fadde ói tákile, añára dec loi feredde ói tákile, tuáñraré bála mouka diyum, bála tuáñra mouka faiba. Héen hoiyóre ítararé yó ekkán ekkán zagar mazé bogorá dile, baade hítara yó tuáñraré push goríbo. Yar baade aró oinno oinno elómdar ókkol asé. Ítararé yó gura gura cóñço zagar mazé commando asé, 100 zonor commando diya foré, 200 zonor commando diya foré, endilla zaga zagar mazé taráre yó bogorá diya foré. Bogorá di baade añára nicottú tákiyum, añára tuáñraré sai tákiyum, tuáñra hondilla gorí gorí ibáre solo de yían. Héen hoiyóre zodi gorí hoódde tákile, yíanor mazé añára koum beggúne kúci óibo, kúci óiyore háne modot goríbo. Tonzim ibáre ek lombóror mazé hórati thiañ loiyóre, bíkka maga thiañ loiyóre, athána thiañ loiyóre, tonzim hoóde íba mozbut no. Uggúa fighter group ottún mozbut óito mone hoódde tákile, thiañr boro takot asé de héndilla manúic ókkolóre dóri, héndilla maincóttu push gorá foré. Million million thiañ ókkol dala foribó. 1 million thiañ uggúa maincé diyé, 1 million thiañ átiyar kino. Ar 1 million ar zone diyé. 10 businessman dóro. 10 businessman 10 million thiañ diyé. 10 million thiañr 5 million thiañ átiyar kino, ar 5 million thiañre ítara ki goró? Ere maincóre hána diya forer, dress diya forer, beton diya forer, iín do. 10,000 fous zodi ere banaiye hoilé beci mozbut óibo. Yar baade ze insán gua 1 bosórolla ítare commander in chief gosá dibo, insán íba golti goródde tákile ítare ere mura bútore dóri félaibo. Tui golti goijjós, kanunor hélaf goijjós, toré dóri félai, ar uggúa notun commando aibo, notun commander in chief aibo, toré sáza diyum, noóile toré hamottú félai diyum. Iín óilde hodún kanun, boóut dóilla kanun ókkol asé duniya agagurar mazé. Fottí decór mazé asé, mogor ziín niki átiyar dóijje de gorila party ókkol asé, bagi ókkol asé, zongolor mazé táke de, koumolla ham goró buli hoiyóre uçé de, iínottún kanun iín nái. Hétolla ítara aksor thaimor mazé fel ói zagói, kamiyab no. Uggúa átiyar dóijje de gurúfore salaibólla oinno oinno decór uzu tuáñra kiyal gorí soó, decór military, army, sorkaror fulic, fiyada iínoré salaibólla loan luwa foré. Loan hoilé hozzo, hozzo luwa foré. Hozzo dóriyóre, udár loiyóre thiañ, hozzo dóriyóre toré abar edún laf diyum en hoiyóre dec ián sola foré. Pakistánor uzu soó. Loan loi loiyóre armyr beton dedde. Mogor farar decór maincóttun híinor thiañ, iín maincór háde endilla sóru samana kine de góror mazé háibolla, iínottún tax hádibo, telottún tax hádibo, ontú tax hádibo, engiri engiri tax hádi hádiyoré thiañ ibá entú tuli fúñze de. Ar fúñzi no faille hozzo bare, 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 bare tá zagói. Bosóror mazé tin bar, sair bar hozzo thiañ luwa foré. Billion billion thiañ iín ekkán decór hókumotottún solaibólla. Yar baade billion billion thiañ ane de héntu kessú átiyarlla, kessú helicopterlla, kessú aeroplaneolla, kessú endilla oinno oinno sóru samanalla, rais samanalla, kessú use goríbo, ar kessú beton dibo, ar kessú sorkari manúic asé de iínoré beton dibo. Engori óre ukiloré, josore, zeto dóilla manúic ókkol asé, mastororé, moloré diya foré, endilla modorasaré diya foré, boóut dóilla zagar mazé ekkán sorkarottún diya foré beton ókkol. Te híin héntu hozzo loiyé de thiañ héntu de de bajetottu, sorkari bajetottu. Tetolla añárar koumor bútore átiyar dóijje de guruf asé de iínottún uggúa bajet, endilla bajetor uggúa fund, thiañr uggúa bajet ola uggúa endilla uggúa komiti banaiyóre, íbare komiti íbare businessman ókkole telibo, dhoóñr dhoóñr foicá ola asé de endine, ar duniya gagurar mazé Rohingya koum asé de endine, foicá ola manúic asé de endine modot goríbo. Modot goríyore baade híba thiañ íbare bumor mazé gulile héntu Ziín fouji fuain ókkol asé, training dedde, átiyar dóijje de manúic ókkol asé, endilla moidanor mazé ham gorédde manúic asé, iínoré beton dibo, ek lombor. Dui lombor mazé iínoré eçé zaibar cómot mazé sóro samana dibo, baade dress dibo, hoot dibo, íbar dabai ocúd laibo iín dibo, zaá diya foré taá dibo. Yar baade completely iín di baade sóro samana basi de iín loi sóro samana kinibo, átiyaror gula kinibo, bom kinibo, zeto dilla kina foré. Te héndilla gorí gorí uggúa ki goré de? Decór uggúa mani átiyar dóijje de group uggúa strong ó de, ham goré de. Mogor añára héndilla sóke dekkí, ziín Shan Prenir mazé asé, ikka bout dilla fati ókkol asé, ér bútore KNU buli hoi uggúa asé, KNLA buli hoi uggúa asé, héndilla héndilla dhoóñr dhoóñr fati hínor mazé asé. Tar hítarar añára hín dekíyore onoráre hín hoiddí. Ar héndilla oinno oinno decór mazé ziín niki Taliban asé, Talibanottú kanun íba accíl. Mogor eçé supreme uggúa táibo. Supreme hoilé, supreme honnúa táibo? Óde Ataullah táibo. Supreme hoilé, ziba party íbaré banaiyé de uggúa gongso, zimmadar. Amir sáb hoilé faror, murubbi hoilé faror, íba supreme táibo. Mogor army chief e solaibo. Héndilla hodún ham asé. Te híinoré goródde tákile añárar koum kamiyab ói faribó. Te ehón añárar koumottú híin nái, ettefak nái. Uggúa elóm sára manúic siçe uore uçí boi táibo. Ar hodúne kessú hoódde tákile tui kiyólla hoití tor hotá no fúnim. Hétolla hoómodde iín no kessú. Acá gorí onorá buzíbar cesta goró. Añára ziín hoóir iínoré báfibar cesta goró. Iín óilde koumor ettefakor ham. Ar añára honó aijja honó tuáñre hamottú félai dibo lage, tuñí táiba, tuñí uggúa dhoóñr commando táiba de. Tuáñra ehón ziín moidanot asó, iín ó dhoóñr dhoóñr commando táibo. Mogor añára strong óibolla, héndilla dhoóñr dhoóñr businessman ókkol asé, dóro añí kempottú uggúa duwá manúic dahái. Mastor Dil Muhammod hoóir uggúa zibá Monduttú aiccé. Tói tuáñr Monduttú aiccé de ere dhoóñr dhoóñr foicá ola asé, Buli Bazarottú dhoóñr dhoóñr foicá ola ókkol asé, cúnar túnar duan diyé de, onorá hoi faro. Héndilla héndilla manúic iínoré zodi aid goró hoilé, tuáñra foicár takot, foicár modot faiba. Mastor Dil Muhammode zodi ore tuáñrare zodi Bangla thiañ 3 kuthi thiañ diye, 5 kuthi thiañ diye, 10 kuthi thiañ diye, en hoilé íbar thiañ no furaibo. Edún thiañ asé. Hétolla hoómodde, acá gorí onorá buzí faribá. Baiththá gorí añí onoráre buzái di, businessman, uggúa businessman e decóre keéngorí uzu raké de, Indiyar uzu só, zibá Ambani buli hoi asé, héndilla Adani buli hoi asé, ítara guñça Modi sorkarore tíya gorá raikké de. Keéngorí tíya gorá raikké de, businessor power, thiañr power ítarattún. Zedún thiañ lager hédún der. Zedún budget lage hédún der. Indiyar mazé engorí hozzon olo businessman ókkole sala de. Pakistanor mazé businessman ókkole support no goré de tolla hozzo lowa fore. Iín hoidún hotá ar iya, onoráre buzái diya. Te acá gorí buzí faribá, yar bade baiththá gorí ar ekkán hotá hoi, zibá Bangladecor mazé training der, Bangladecor mazé army ókkole training der, ere hoó decor fouji ókkol asé. Mogor ere fouji ziín asé, iíne training dedde Bangladecor, mani doriyar lainor mazé ziín military táke, ítarare training dedde. Keéngorí doriyattú tai bom mare, keéngorí ore larair design ókkol asé, helicopter ttu keéngorí zam mari fanir mazé fore, iín cíkar duwa ere Amerikar fouj asé, Pakistanor fouj asé. Te iín training iín der. Kiyólla hoilé mustakbilor mazé zorurot óibo. Indiyaye hamla gorí fare, etolla age bari training diyore, drill goríyore dahár duwa. Buzí faijjó né? Te tolla hoómodde e duniya agagurar uzu onorá kiyal gorí só. Ar baár decor mazé añára ziín báiyain ókkol así, añárar koum. Ere bútore Aikkafor manúic asé, Ciyottor, Mamborar, Fattorkillar, iín loiyóre añára loi bec kom. Hotábattára loiyó, lenzen loiyó, aca zaba loiyó, mogor hítara yó Rohingya. Te ere bútore hodún dangerous mikká hodún manúic asé, ziín Aikkaffa buli hoó. Ítara ham goré de iín, añárar koume no goré de ham iín ítara goré. Bidecor mazé asé, bidecor mazé asé de ítara Aikkaffa golti goré, yar bade Rohingyar funot baze. Endilla asé, ar Kaippa ókkol ziín asé, Rengunor, Malabaingor, Kaippa iín ó zodi Rohingyar dóilla UN card dóre, ítara golti goré, mogor Rohingyar funot baze. Te tolla hoómodde ere iín añárar koumor ziín elomdar ókkol bidecor mazé asó, iínottún buzá foribó, ítarare iín koum ibáre añára ze decót así, e decor mazé koum ibáre dahái donnan, buzái donnan, Itará añárar koum no, itará añárar zat no. Itará loi añára loi forok. Itará goródde ín, itará golti goródde ín, añára no. Te tolla acá gorí buzí faribá. Yar baade ar añárar koumor fuain de bidec aái baade, bidecor háñce háñce zuri baade, maiyafuain zat hoó de ibáre keéngorí bezzoti goré de yián tuggúa añí video play goríyum. Ibá añí short goríyore bout zagar maze share goijjum, mogor eddur viral no, eçé ekka gorí deháiyum. Uggúa maiyafua Koksabazaror maze beça beçi duní zon giyé, maiyafuattú nekaf asé. Yar baade nekaf asé de maiyafuaye beçar loiyóre kiyólla ki harone beçaye dhaikké de óibo, kessú goijjé de óibo. Tainne dere, ibá nuair cómot gerar uite dóri, tainte saiyé, tainte saiyére nuaiyére ar baade bok gorí mata maijjé. Mata mariyóre ekkuare drot goríyore félai diyé maiyafua. Taajjub ói giyé. Te tolla hoódde, iín ela iínoré Indiyar handle or maze, Twitter handle or maze million million viral óiye. Añára Rohingya koum iín no dekíbo, kiyólla kiyólla añára Rohingya koum TikTok ot táke, Facebook ot táke, tolla no dekíbo. Facebook or maze tuille de asé, don don illa Facebook page or maze. Ere hoódde iín, Bangali Musolman, Bangala Musolman, en hoiyóre leikké. Itará en goríyore beçiyaindóre zulum goré de en hoór. Ar hodúne ziíne sinné nine Rohingya Musolman, en hoi lekér. Indiyattu uggúa page ottún leikké, Twitter handle ottún, ere hoódde ibá Rohingya. Mogor añára yó ibár maze bout zaga ba zaga maze zere deikké ere, ibá Bangali no, ibá añárar koum, añárar zat, ibá Rohingya. Kiyólla añára ibáre dekír, esposto gorí sinir, ibá Rohingya ne Bangali. Ar ibáre súraiti giyé de manúic ibá Rohingya. Bormar cuer baba longi finné. Buijjó né, UG ne niki, ki longi asé de finné. Te tolla hoódde, iín Koksabazaror maze asé de Rohingya koum, iínottú báfa foribó. Aró endilla bout dilla viral video ókkol deikké, acá gorí añára iín beggúnottú basibálla cesta gorí. Añárar koumor bodnam no fán. Kiyólla añárattú endilla areggúa koumor bodnam ói zagói. Añára goríyum golti, arekzonor bodnam ói zagói. Añárar koumor goillé añárar koumottún accept gorá foribó de, iín añárar koume goijjé de. Te tolla añárar koumor maincóttun ítarare ki gorá foribó? Buz diya foribó, rasta bálagan dahá diya foribó. Te tolla eddúr óile kafi aziyar video. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí buzí faribá, lamba video goittó no sair, bout din ói zargói video tidiyo no banaidde.